yo llegué por mi papá. Mi papá aún sigue bailando, 70 años y es gramillero. Y tanto tiempo yendo a los ensayos y de recorrer con él, ir a verlo a las llamadas, me empezó a picar el bichito sin saber que sabía bailar. Yo seguía atrás y un día le pedí que quería salir y ahí empecé a salir. Y la primera vez fue maravillosa, no te olvidas más, pensás que no llegás, por ejemplo en la llamada, que no llegás, la adrenalina del teatro de verano, los ensayos, lo que se siente estar bailando con algo tan particular que es el candombe, ¿no? El sonido del tambor que lo sentís en medio de acá. En mi caso, muchas veces salí con toda mi familia, al punto que a veces llevaba a alguien para que cuidara a mi hija mayor y lo invitaban a salir y teníamos que ir moviéndonos. Eso lo disfrutás, es como ir a trabajar todos los días en algo que te gusta. Yo creo que tiene que ver lo que uno refleja cuando está haciendo algo que le gusta y le pone corazón. Estábamos en el teatro de verano con Sara Banda. Y cuando bajo, mi padre me presenta, es un amigo, Cari, de cuando éramos chicos, no sé qué, no sé cuánto, que quería conocer mi hija, la que baila, pim pum pa. Me dice, pero no es la que estaba ahí en el escenario. Sí, era yo. Me dice, no, pero la señora de ahí era alta, me dice, y era yo. Lo que pasa que es como que, es lo que te digo, te elevás, estás haciendo algo que te gusta y sentís que sos un gigante. El día que me enteré fueron sensaciones encontradas, porque hacía meses que me sentía mal, había bajado mucho de peso, estaba muy dolorida y me trataban por una cosa y no sabían qué era, estábamos en pandemia, iba 800 veces al médico, no terminaba las guardias en el trabajo, pasaba con dolor. Entonces como que sabía que lo que me estaban tratando no era y la estaba pasando mal. Entonces cuando me dieron el diagnóstico, obviamente lloré pero es porque uno conoce su cuerpo y hay que aprender eso, que si uno está seguro que, no sé, vas al gastroenterólogo, te dice una cosa o lo que fuera, uno conoce su cuerpo. Creo que la parte más difícil la llevaron mis hijas. Porque todos te apoyan, pero cuando vas a tu casa, tu mamá no está. Y los demás iban a su casa y tenían todo, ¿no? Creo que se entiende. Pero saben que tienen mamá para rato. No se van a salvar. Silencio. Fui 3 veces. La primera fui de lejos, como así, viste, como miedito, no, con vergüenza, así, de lejos. Y tenía así, sonaba la cuerda y me dio. Entonces agarré y me fui. La segunda vez, lo mismo, me quedé parada en una esquina y no me acercaba. Fui con ellos un par de cuadras y sentía algo que me daba. Y me fui de vuelta. La tercera vez voy con mi hija. Y estaba ella ahí sacando fotos y no sé qué. Y de repente cuando empiezan a bailar, viene Mica y me dice... Primero me pregunta si quería bailar. Le dije que no, había ido a ayudar a mi hija. No iba a ir a bailar. Pero me moría. Y después empezó la cuerda y cuando me hizo así ya me largué. Por eso pido silencio, mi candombe comenzó. Se balancea furioso el tambor mayor. La luna se sandunguea
Ella es mi mamá, María Elena Rivas, y mi papá, Jorge Washington Bruno. ¡Ay, mi nieta está ahí! Y es un encanto como mueve las